Регион ӗҫ-хӗлне йӗркелесе пыракан центра Красноармейски районӗнчи Арҫункасси ялӗнче пурӑнакансенчен ҫыру килнӗ. Вӗсене пултӑран пӑшӑрхантарать. Сиенлӗ ӳсен-тӑрана кирлӗ шайра пӗтерменнине, ял хуҫалӑх министерствин программине ҫителӗклӗ шайра пурнӑҫламаннине пӗлтереҫҫӗ унта. Лару-тӑрӑва тӗпчеме манӑн ӗҫтешсем асӑннӑ вырӑна ҫитсе килчӗҫ. Геннадий Михайлов Чатукасси ял тӑрӑхӗн ертӳҫинче 15 ҫул ӗҫлет. Кашни ялне алӑ пӳрнисене пӗлнӗ пекех пӗлет. Ҫырма-ҫатрара мӗн шӑтнине те курсах тӑрать. Вӑл каланӑ тӑрӑх, пултӑран ку ҫырмасене ҫум курӑк пек пырса кӗнӗ. Чатукасси ял тӑрӑхӗнче пысӑк лаптӑкра сарӑлман вӑл. Пурӗ пӗр гектара яхӑн, ытларах ҫырма тӗпӗсенче тата Ункӑ юхан шыв хӗррипе ҫитӗнет. Ял тӑрӑхӗнче кӑҫал пултӑранпа кӗрешме пуҫланӑ. Арҫункасси ял хыҫӗнче 30 сотине ҫулса пӑрахрӑмӑр, но тепӗр ик эрнерен каллех шӑтса тухрӗ. Малашне ӗнтӗ ҫак районта ҫӗнтернӗ аукцион хыҫҫӑн ИП Аркадьев ӗҫе туса пырать. 30 сентябрьччен те ҫак пирӗн патри Чатукасси поселенинчи территоринчи большевик Сосновскана ҫулса тухмалла ун веҫех. Малашне ӗнтӗ пӑхатпӑр ҫак большевика ӳсме, сарӑлма памастпӑр. Пирӗн Чатукасси ял территоринче. Симӗс пушар. Пултӑрана халӑхра ҫапла калаҫҫӗ. Сарӑлма тытӑнсан чарма питӗ кансӗр ӑна. Вӑл ҫӗре те наркӑмӑшлать, ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Ӳсен-тӑрана ӳснӗҫемӗн касса тӑрсан, чухӑнлатса пырсан ҫеҫ пӗтерме пулать. Геннадий Валентинович каланӑ тӑрӑх, ҫав вырӑнсене техникӑпа пырса кӗрсен те им-ҫампа сапма май ҫук. Мӗншӗн тесен ку тӑрӑхра вӑл юхан шыв хӗрринче ӳсет. Ятарлӑ тум тӑхӑнса кӗреҫепе касса ҫеҫ пӗтерме пулать. Красноармейски район администрацийӗ сывлӑха сиен кӳме пултаракан ӳсен-тӑранпа кӑҫалтан тӗллевлӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Борщевик Сосновскине илес тесессӗн ку программа кӑҫал пирӗн пӗрремӗш ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Пирӗн район территорийӗнче анчах мар, республикипех ку это борщевик ӳсет ӗнтӗ. Каласа хӑварас килет, 13 те 9 гектар ҫинче вӑл пирӗн районта, пилӗк сельский поселенинче ӳсет. Ытларах шыв тӑрӑххӑн килет, конечно, ҫыран хӗррисемпеле. Паян республикӑра 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Вӑрман пек хунакан ӳсен-тӑранпа кӗрешме хыснара кӑҫал 9 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Сунчӑк евӗр хитре курӑнаканскер ҫыннӑн сывлӑхне самай сиенлетме пултарать. Кӑҫал республикӑра ку курӑкран пӗр ҫын шар курса шур халатлисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Тухтӑрсем ку курӑкпа сиенленсен аманнӑ вырӑна сив шывпа, супӑньпе ҫума сӗнеҫҫӗ. Пӗр 15-20 минутран кая мар пӗҫертнӗ вырӑна татӑк хумалла. Кӑҫал пӗр ҫын анчах пиҫсе кайнӑ пулнӑ, нумай пиҫсе кайман, алли пиҫсе кайнӑ. Пахчара курӑк ҫитӗннӗ те, вӑл ҫак курӑка илсе пӑрахасшӑн пулнӑ ӗнтӗ. Аллине пӗҫертсе янӑ. Вара нумаях пиҫсе кайман та ӑна эпир вара ӑна киле амбулаторное лечение ятӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин.